Ӟечбуресь! Эфирын «Малы ке шуоно». Ӵектӥсько арнялы йылпумъянъёс лэсьтыны. Арнялэн кутсконэз ик ӝожомытӥсь ивор вайиз. Можгаын 13 аресъем пияш наркотиклы улыса улонысь кошкиз. Осыкмытӥсь суретэз солы быдэ вуымтэ тодмоез сётэм. Пияш сое олакет ӵышлон суретэн кизертэм но. Валамон, сое утьыны ӧз быгатэ. Та ивор чузъяськиз вордӥськонэ аппарат кенешонын. Татын ик шараямын вал лыдпусъёс но. Ортчем арын наркотикъёслы луыса шугмиз 258 мурт. 18-сы утьыны ӧз быгатэ, кыкез соос пӧлысь быдэ вуымтэос. Туэ но югдур капчи ӧвӧл. Толэзь но ӝыны ӵоже наркотикъёсын сэрен отравление диагноз пуктэмын 34 адямилы. Ӝынэз соос пӧлысь пиналъёс. Вераны луэ, дорамы быдэс Россиын вӧлмем спайс тулкым вуиз. Ортчем арын со трос гинэ пиналъёслэсь улонзэс нуиз. Нош шаерын та дырозь нимысьтыз программа но кутэмын ӧвӧл на. Тазалыкез утёнъя министерство сое кылем арын дасяз ни. Удмуртилэн тӧроез Александр Соловьёв программаез ӝегатскытэк кутыны куриз. Пусйиз, коньдонэн шугъяськонъёс шоры учкытэк, солы уксё висъяны одно ик кулэ. Та ивор вӧзы ватсатэк кельтэме уг поты мукетсэ. Пичи удмурт дуннемы кыӵе ке уж борды басьтӥськиськод ке, малпаськод, со одӥг но пичи ӧвӧл шуыса, юрттоно кариськиз Пичи Пурга ёросысь Потшуж гуртысь Артём Николаевлы. Бобья-Уча школаысь витетӥ классын огшоры урок мынэ. Но татын ваньмыз огшоры ӧвӧл. Классазы уг тырмы одӥгез дышетскисьсы. Со Артём Николаев. Та инты кык толэзь пала ини буш. Артёмлэсь луоссэ лек пыктос басьтэм. Солы кышкыт диагноз пуктӥзы. Рак. Ӵош дышетскись эшъёсыз соку ик Артёмлы дэмен гожтэт гожтӥзы. Удмурт кылэн гожтэт гожтӥм солы. Мар гожтӥды отын? Ну, гожтӥм то, что милям деревнямы каток усьтӥськемын, тонтэк скучно шуыса, нокин но уг серекъяты вал, нокин но уг уйылӥськы вал ми сьӧры, со кадь ик шудыса. Ми гожтӥм, мед умой улоз шуыса, мед выздоровитьтоз шуыса, умой ваньмыз мед луоз солэн. Жаль, конечно, кызьы жаль уз лу. Телевизорысь но адӟиськод ке тазьы сыӵе пиналъёсты но, малы ке но малпаськод, жаль кадь но, кытын ке но, кин ке но, а таиз именно ми дорын, милям школаамы, милям гуртын, дак, конечно, туж секыт. Артём котьку но мылокыдо пияш вал, урокъёссэ дырыз дыръя лэсьтэ, кылзӥськись, вераськись, футболэн шудыны яратэ, чебер суредаське. Пидэсыныз со курадӟе вал, туж пидэсы висе шуыса, кытчы тани тулысэн, сӥзьылэн пидэссэ кырмаса нуэ вал, первый классысен ик весь пидэсы висе шуыса ӝожтӥське вал. Укмыс аресказ Артём анайтэк кылиз, атаез ӧй вал, пияшез ӵуж анаез будэтэ. Валамон, кышкыт пыктос трос коньдон куре, сое валало гуртоос но. Гуртазы лавкае уксё бичан коробка пуктӥзы, кин кӧня быгатэ, сётэ. Уго Артёмлы эмъяськон понна Москвае трос пол вуылоно луэ. Одӥг пол сюрес вылэ потыны 50 сюрс манет кулэ. Семьялэн со быдӟа уксёез ӧвӧл. Ма со пинал виноват ӧвӧл. Со пичи мар ке ай. Мынам аслам но пиналъёс трос но. Юрттэм потэ, мед бурмоз кадь. Ми сое тодӥськом ук пичиысен. Дунне ӟеч адямиосын тырмыт лэся. Ёросэн валче уксё люканы кутскизы. Озьы ик удмурт мультфильм кылдытонъя «Удмурт зэмос веме» акция радъясьёс но ӧз палэнтӥське. Вань люкам уксёез, со 30 сюрслэсь трос люкаськиз, Артёмлы сётэмын. Тӥ но эн кыле палэнэ. Юрттыны мылкыд карисьёс быгато келяны нимаз счётэ. Манет вылэ манет шӧдскымон луэ. Таӵе вакытъёсы юрттыны быгатӥськод ке, валаськод кулэ луэмдэ. Уго ӵемысь берло дыре малпаськод, журналист кыллэн дуныз ышемын шуыса. Но та шӧдон зэм ик вӧлымтэ. Левада-центр аспӧртэмлыко эскерон ортчытӥз. Юан таӵе: кин луоз ке Россиын улӥсь калык? Йылпумъянъёсъя, ивор вӧлмытӥсь сӧзнэтъёс сизьыметӥ интыын. Нырысетӥ интыын азьмурт, собере ФСБ но армия. Нош ми бӧрсьымы прокуратура, Кун Дума, суд но мукетъёсыз. Оло, соин ик шонер вамыш шаерын коррупция сярысь юалляськон ортчытон. Оскемысь дугдӥськод, валаськод, шӧдӥськод ке, бадӟым креслоосын пукись адямиос ӵемысь асьсэлы табыш потон понна ужало шуыса. Таӵе пуштросо эскеронлы кутскон сётэмын Элькун тӧролэн но кивалтэтлэн сайтаз. Кылсярысь, кыӵе учыръёсъя югдур кузьым сётыса гинэ тупатскиз, кыӵе удысын тыршисьёс ӵемгес басьто взяткаос, кыӵе кузьымъёсты взятка пӧлы пыртыны уг луы но мукет. Таӵе эскеронъёслы кичӧлтӥсь луиз Элькун тӧро. Юалляськон мыноз 4-тӥ южтолэзёзь. Йылпумъянъёсъя, коррупцилы пумит али мынӥсь ужъёсты дунъялозы но пуктэм ужез кужмоятозы. Кин ке ваньмыз та осконтэм номыр уз воштӥськы шуыса вазёз. Кин тодэ, уз воштӥськы, туннэ улонлы ӝожтӥськыса но вамыш но лэсьтытэк интыын пукыса. Нялтас вераса, шӧдскымон воштӥськон оло возьмаз муниципал кылдытэтъёсты. Элькунлэн тӧроез Александр Соловьёв ӵектӥз кык тӧроен кивалтон сӧзнэтъёслэсь куштӥськыны. Ӵектос эскеремын луоз Кун Кенешлэн южтолэзе ортчоно сессияз. Ёросъёсын но каръёсын кивалтон, муниципал кылдытэтлэн тӧроез но ёрос администрацилэн тӧроез куспын люкемын вал 2005-тӥ арын. Нош со интыосысь ас кивалтон ёзъёсы трос шугъяськонъёс вайиз. Тросаз ёросъёсын но каръёсын ёрослэн но ёрос администрацилэн тӧрооссы вискын валантэмъёс кылдыло. Югдурез воштон понна одӥг тӧро кельтоно, шуиз Александр Соловьёв. Сое интыосысь кенешъёс бырйыны кулэ луозы. Та арня вискын ик Александр Соловьёв пумиськылӥз Удмуртиысь калык писателен Вячеслав Ар-Сергиен. Вераськон потӥз Москваысь одӥгаз юрт борды Кузебай Гердлы синпельпул юнматон сярысь. Трубниковский переулокысь 21-тӥ коркан дано удмурт поэт тодосчи кӧня ке ар ӵоже улӥз. Александр Соловьёв ӵектонэз умоен лыдъяз но юрттоз шуыса оскытӥз. Татын ик эшшо одӥг малпан чузъяськиз. Элькун тӧро матысь дыре ини пумиськоз гожъяськисьёсын, кылъёсты дышетӥсь педагогъёсын, библиотекарьёсын. Та ар литературалэн ареныз ялэмын бере, ӝутэмын луозы шугъяськытӥсь юанъёс. Нош шугъяськытӥсез ӧжыт ӧвӧл, одӥгез юан — лыдӟиськисьёс. Соос туж ӧжыт. Мукетыз юан — мае лыдӟо. Та юанэн ми вазиським Кияса библиотекаосы. Тӥни таоссэ лыдӟо самой пичиос, начальный классъёс но, садике ветлӥсь нылпиос. Выжыкылъёсын книгаос яратоноосыз пӧлын валамон покчиослэн. Нош мае лыдӟе туала дышетскись яке быдэ вуэм адями? Та юанлы валэктон шедьтыны тыршыса, ми вуылӥм Киясаысь библиотекае. Нырысь пырам нылпиослэн лыдӟиськоннязы. Татын милям подростковый уголокмы. Татысь книгаосты трос уг басьто, та советской литература. Ярато тӥни таӵе книгаосты. Татын тани любовный романъёс, детективъёс но фантастика. Яратон сярысь романъёс, детектив но фантастика арын гожтэм ужъёс но туэ туж ӧжытсэ тунсыкъяськыто. Лыдӟиськисьёс ичи кылемын. Веранэз но ӧвӧл удмурт кылын гожтэмъёсыз сярысь. Удмурт книгаос милям вань, но соосты лыдӟо туж ӧжыт, потому что удмурт кылын вераськисьёс татын почти ӧвӧл ни, шуом, пичиос. Но ӟучъёс тани кудӥз басьяло, мон шуисько, тӥ кызьы бон сое лыдӟоды? А ми пертчиськиськом, кружоке ветлӥськом, шуо соос. Удмурт сямен мар ке но валалом, шуо, и озьы басьто сказкаосты, веросъёсты. Ну, лыдӟиськисьёс, конечно, туж ӧжыт удмурт кылын. Нош быдэ вуэмъёс, оло нош, удмурт книгаез лыдӟысалзы, но лыдӟымон гожтэмъёсыз ӧвӧл, верало мукетаз ёрос библиотекаын. Кудзэ ке лыдъямзы потэ лыдӟиськисьёс, серьёзный сыӵе мар ке вещь, шуо ӟучъёс, озьы ведь роман, например, повесть, нык-нык лыдӟымон. Соос малы ке уггес вуыло. Веросъёсын, кылбурен-то адями кыт уг тыр, вот. Кутскисько лыдӟыны, ваньмызлы озьы ӧвӧл, малы дышемын лыдӟыны гань-гань книга кутса, бадӟым произведение. Озьы бере, кыле лыдӟыны яратон сярысь романъёсты. Та произведениос кышномуртъёс пӧлын аръёсын гинэ ӧвӧл, дауръёсын нырысетӥ интыын сыло дыр. Нош воргоронъёс шутэтско детективъёсты, фантастика лыдӟыса. Воштӥськон егитъёс пӧлын. Соос табере пӧртэм пумо киноос потэм бере гинэ книгаосты курыны кутско. Кыӵе мынэ телевизорын сыӵе киноос, со киноосъя учко киноосты и обязательно лыкто библиотекае. Ми уже дасяськиськом солы, воймаськом. Телевизорын сыӵе книга, серия мынэ ке, значит, милемлы кулэ сыӵе книгаез дась возьыны. И желательно одӥг экземплярен ӧвӧл. И бывает, что ми соосты гожтӥськом даже очередь. «Сумерки», «Голодные игры» книгаос одӥг полэн гинэ басьтэмын ӧвӧл, но соос но сурыкмизы ини. Та книгаослэн лыдӟисьёссы уг кулэсмо. Соин ӵош ӧжыт ӧвӧл малпаськытӥсь пуштросо книгаосты лыдӟисьёс но, пусъё библиотекаын ужасьёс. Шумпотымон арлыдоосын ӵош егитъёс но берытско война аръёс сярысь гожтэм книгаосы. Нош кыӵе произведение вылэ пыкиськыса гожтоз меда выль сценаризэ выль киноезлы, инвис книга поттонни. Тодмо луиз, гужем куинетӥез удмурт фильм бордын уж мыноз. Палган али Польшаын. Тулыс ини со Удмуртиысь кино лэсьтӥсьёсын но актёръёсын пумиськыны чакла. Пӧртэм малпанъёссы вань адямиослэн, нош нокин та дырозь сценариез ӧз гожты, соин ик со сярысь но вераськоно луоз куартолэзе. Кин гожтоз, мае каром, нырысь ик, малпасько, тросгес дышетсконо на, соин ик туж оскисько, гужем луоз сыӵе пичи гинэ кинолагерь Удмуртиын, Удмуртиысь егитъёс понна и та адямиос понна, кудъёсыз тунсыкъясько киноен. Тӥни та лагерез дасяськом али эстон эшъёсын. Тодады вайтом, инвис кино поттонни кык удмурт фильм кылдытӥз ни: «Узы-боры» но «Пускар». Куинетӥ уж борды рос-прос ӧз на кутске, но тодмо ни, таизлэн азьвыл киноос выллем ик пуштросэз егитъёслэн но гуртлэн улон-вылонэныз герӟаськоз. Шутэтскон нуналъёсы анай кыллэн нуналыз. Солы луыса «Мынам Удмуртие» телеканал йӧскалык политика министерстволэн куремезъя чебер уж быдэстӥз. Аспӧртэмлыко шуи ке, алдасько. Милемын кадь лэсьтэм ужъёс трос пол быдэстэмын ни, но соос зэм но ческыт пӧрмемын. Ӵапак анай кыллэн нуналэзлы кузьым. Улэм потэ. Улэм потэ. Шунды синэз ке мальдытэ, котыр ужгур ке жингыртэ, шудо кырӟан ке чузъяське, улэм потэ. Улэм потэ, куке мӧзмон шумпотонэн артэ ветлэ, куке ӟырдыт, пӧсь яратон ныл сюлэмез веша, шунтэ. Сӥзьыл зоръёс ке но лыкто акылез малпанъёсмы сямен, гажанъёсмы ке но дырто, мусоясько мукет нылэн. Быдэсмымтэ малпанъёсмы куасьмо ке но ӵуж куар выллем. Уз кыс оскон кизилимы. Выльысь сюлэм юнма. Потэ улэм. Улэм потэ. Шумпотӥсько, куке ваньмыз пӧрме ке, куке лэсьтэм уж понна возьыт ӧвӧл ке. Та ужмы ӵапак со радысь. Та кылбур одӥгез гинэ 12-ез пӧлысь. Ваньзэ адӟыны быгатӥськоды Йӧскалык политика министерстволэн яке милям сайтысьтымы. Нош выльысь пумиськом арня ортчыса та дыре ик. Ӟеч луэ.